Ku na nghoma yin'wana ya Benny Mayengani yi ni tsakise ngopfu nkarhi luwa a ha tirha na na Prince Rhangani na Joe Shirimani nghoma liya hi liya ya kulungwana wa Tsonga se nghoma leyi yi ni tsakise in that way yi za ni za ni fika la ni hleketa ku na mina ni nga yi tlanga hi ndlela ya mina se ni ta mi twisa yona okay xi simple swilo leswi kick leyi xipidi is 165 and then xinene lexi hi xi vekele in the way mina ni nga feel like nghoma leyiwa yi ta nandziha piano hi leyi. Etikweni ra madzimo aho va loya na vusiku kasi mihlolo leyi yo kasi mihlolonyana yi famba in this way ne se lexi nga ni tsakisa ngopfu ka ma vona lexi nga ni tsakisa ngopfu ka nghoma leyi i bass leyi a yi tlanga lahaya a bass leyiwa ya ba leyi mo ni mi twisa nyana yona ka tsanana yi famba okay key ta kona a yi ze yi sound in this way bass okay bass bass only bass. Ni tsakise hi bass ku za ni bi nghoma leyi mara a ni se yi heta. Piano yi famba in this way ne don't forget that mi nga bayizisiwi swilo leswi mi nga bayizisiwi Xitsonga is very very simple simple ne.